Shalom semua jemaat yang diberkati Tuhan, Anda sedang menyaksikan BEC bersiaran ke udara bersama Anda. Bagi penonton atau seisi keluarga yang berada di rumah, Anda boleh mengakses terus laman utama Facebook dan YouTube gereja Bintulu Evangelical Church BEC seperti yang tertera di layar skrin Anda supaya Anda dapat mengikuti perkembangan live ibadah raya Ahad BEC setiap minggu jam 9 pagi. Jangan lepaskan peluang untuk subscribe dan follow untuk anda mendapatkan notifikasi agar anda tidak terlepas perkembangan yang terkini. Di mana persembahan sebagai satu penyembahan kita dan sebagai tanda rasa kesyukuran kita kepada Tuhan, mari kita mengambil bahagian dalam tangguk persembahan dan persepuluhan yang kita jalankan secara online. Beberapa cara telah kita sediakan bagi memudahkan jemaat menjalankan transaksi online ini. Yang pertama, kita bolehlah menulis cek di atas nama Borneo Evangelical Mission Bintulu. Cara yang kedua, kita boleh lakukan melalui pemindahan online dan menggunakan akaun yang tertera di layar skrin Anda. Dan cara yang ketiga, seandainya anda dapat keluar sewaktu berurusan di bank, anda boleh memasukkan wang ke akaun BEC melalui mesin CDM atau ATM. Dengan mempertimbangkan keadaan semasa yang tidak memungkinkan gereja untuk mengadakan pertemuan ibadah di bangunan gereja serta menyahut arahan daripada kerajaan pusat untuk membendung penularan wabak COVID-19, mari kita bersama-sama proaktif mengambil langkah dan tanggungjawab menjaga kesihatan dan kesejahteraan bersama. Bagi Anda yang sedang menyaksikan siaran ini bersama kami pada masa ini, jangan lupa untuk like, komen, serta kongsikan siaran ini di laman sosial media Anda supaya bersama kita nikmati dan mengalami kuasa firman Tuhan. Saya percaya pasti terjadi pemulihan, pelepasan, dan kesembuhan akan terjadi bagi keluarga, bangsa, dan negara kita yang tercinta. Adakah Anda siap untuk mengalami lawatan Tuhan pada hari ini? Mari bersama luangkan waktu ini untuk mempersiapkan hati dan pikiran kita yang mengarah dan fokuskan sepenuhnya kepada Tuhan lewat apa yang akan disampaikan sebentar nanti. Terima kasih untuk waktu dan perhatian Anda. Mari kita saksikan BEC bersiaran ke udara bersama Anda. Never gonna find a sweeter sound. Selamat pagi para menyadi jadi hidup dalam kasih Kristus. Selamat datang serta bertemu ba gempuru live streaming Gereja Bintulu Evangelical Church BEC dan pagi itu menyadi lalu puji terima kasih kepada Tuhan sudah ngiring itu kita sudah main berkat dalam hidup kita ba hari-hari ke udah lalu ke pagi itu datang kita ngagai Tuhan jadi nanti semua bisi pengasai itu lembau hati ti nangi irau tidak puji tidak nuntung hidup kita baik ngagai Tuhan pagi itu menjadi jauh jenuh kita di mua Tuhan. Tuhan Allah Ta'ala baik kami di syurga, beri puji terima kasih Tuhan atas iring Tuhan bab hidup kami bak hari-hari udah Tuhan, atas berkat-berkat sudah diri Tuhan agar hidup kami ruang bilik kami bak hari-hari udah Tuhan. Lalu pagi itu Tuhan jadi semua bab hidup kami bisi ulah beliau jadi buat kami nak menyenang Tuhan, jadi semua bisi takal jaku tempat sudah mulut kami nak menyenang Tuhan Tuhan, jadi semua bisi pengawal dan kerja digagak kami nak menyenang Tuhan Tuhan. Ampun mah kami Tuhan, awak ke kami layak serta kudus muji nyembah Tuhan terbagi itu Tuhan. Kami nyerah gempuru live streaming kami kebagi itu ngagai Tuhan Tuhan. Awak Tuhan pulang kami itu kami hari pun sampai ke minggu. Awak ke gempuru live streaming kami itu Tuhan mujur lalu dekat mai berkat agar setiap ikut berhadapan kebisi mulai dalam gempuru Tuhan. Kuasa iblis nak boleh mencuri pengumuman Tuhan, nak boleh nyekat pengawal manah Tuhan Tuhan buat dunia itu. Maka setiap ikut berhadapan kami kehausan jamu Tuhan, kehausan kami ngau hari Tuhan Tuhan kita mana pagi itu Tuhan nak terbantu lalu kuasa iblis tak boleh berkuasa Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Di dalam nama Yesus Kristus sudah minta semua sakit itu. Amin. Mari kita mempersiapkan hati kita untuk memuji dan menyembah Tuhan dengan segenap hati, segenap rindu. diperkenankan di hadapan Engkau, agar kami layak untuk memanggil Engkau Bapa dan Engkau memanggil kami anak ya Tuhan. Mari ya Bapa, layani setiap masing pribadi kami ya Tuhan, baik semua keluarga besar kami, BEC Tatau Hilir ya Tuhan, dimanapun kami berada ya Bapa. Oh Tuhan, mari ya Bapa, Engkau menyertai setiap keluarga-keluarga kami yang berada di rumah maupun yang sedang bertugas di tempat kerja. Oh haleluya ya Tuhan, haleluya Yesus. Takhtamu bersemayam di atas setiap pujian dan sembah yang kami angkatkan pada pagi ini. Terima kasih ya Tuhan, terima kasih Yesus. Kami siap untuk menyambut berkat, kemenangan, kuasa di dalam nama Yesus Kristus Tuhan Allah yang hidup kami telah berdoa. Amin, amin, amin. Haleluya. Mari mari kita berikan pujian bagi Tuhan kita. Karena Allah yang memberikan kita kuasa dari Raja mulia menaklukkan musuh. Bahwa telah mengasihi kita saudara-saudari. Haleluya. Amin. Kuasa dari Raja. Gempuru kitai ba bulan semilan tu, tu berapa hari bulan satu? 19 ya. Okay, jadi beri puji ke Tuhan, kitai ulih diberi Tuhan peluang sekali baru melayani Tuhan ba mayuh chara taja pen menua kitai agi bedau tentu nyamai endur kitai mindah ke kitu tang Tuhan meri kitai awak lalu meri kitai ngenataika runding agi kitai endur kitai tadi ulih ngiga dini endur alai kitai ulih melayani tauka ngereja pengawa Tuhan. Haleluya. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus sebedau kitai ngepunka gempuru kitai enggau jaku Tuhan ti ka dikunsi kitai ke pagi tu aram kitai besampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Basa mulia semina ngi nuan siku aja Allah Taala Apai kami ti di serega. Endang kenyau ari menya datai ke sehari tu akan datai ke belama lama iya. Kami ngaku bahawa kami mensia biasa endang nadai nama-nama tang kami pechaya bahawa nuan Tuhan ti bempu semua utai dan semua utai datai ari nuan magang. Nya nyadi ketegal nuan magang, lalu semua untuk nuan ngi kemulian ngi nama nuan. Ke pagi tu deka bekerja nengah ulun nuan ti ka bekunsi ke jaku nuan pagi tu. Awakka leka jaku iya ka pansut ari mulut ulun nuan datai ari nuan magang. Runding datai ari nuan magang. Buah penemu datai ari nuan magang. Awakka nama utai ke dikunsi pagi tu deka bisi reti lalu orang ke ninga mega deka mereti. Aku besembiang Tuhan awak setiap leka jaku ke disebut awakka leka jaku iya ke senang diperatika semua orang. Awakka ari anak mit datai ke orang besai tuai deka mereti ukai semina ulih ninga tang mega deka ngambi jaku nuan nya ngambi bagi dalam pengidup siku-siku sida. Terima kasih Tuhan meri puji ke nama nuan awak ke awak ke bisi tu endur Roh Kudus Tuhan ti bekuasa ti bekarya. Terima kasih Apai Haleluya di dalam nama Jesus aku minta semua sampi tu. Amin. Ba minggu ke udah lalu aku udah mai kitai bekenang ke Pasal konsep dalam meri. Jadi aku arapka kitai bala raban semua agi ingatka konsep meri nya bisi tiga pekara. Pekara ti keterubah nya iya nya kitai sedar, kitai ngaku, kitai nemu bahawa kitai orang ti diberekatka Tuhan. Okey. Jadi dalam kitai nyadi orang ke udah diberekat Tuhan, kitai deka nyadi berekat. Nya konsep iya. Lalu konsep kedua bahawa kitai dalam meri, kitai meri ke Tuhan. Okey, kitai meri ke Tuhan. Jadi perkara ketiga ti patut nu kitai ingat Dalam konsep kitai meri iya nya kitai meri nya atas peneka atas perintah Allah Taala ngagai kitai. Jadi ukai atas peneka kitai empu. Jadi tiga pekara tu nyadika konsep dalam kitai meri ke Tuhan. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus ke pagi tu aku deka mai kitai enggau siti baru nyadika. Jaku ti nyadi kepun kenang kitai ti bejaku pasal meri pagi tu ka bejaku pasal dasar tauka faktor utama ti endur kitai nya tadi ulih meri ke Tuhan ya. Jadi ke pagi tu ka mai kitai bisi beberapa pekara ti bekaitan enggau dasar tauka faktor utama dalam kitai meri ke Tuhan. Nyadi pekara ti keterubah, aku ka mai kitai macha dulu ari dua Korintus, dua Korin bagi ti ke-lapan ayat ti ke-lima. Ba dua Korin bagi ti ke-lapan ayat ti ke-lima, bejaku munyi tu. Aku macha ari ayat empat. Sida minta kasih ngagai kami. Pasal sida ti minta diri diberi awak ke besaup nulung anembiak Allah Taala di menua Judah. Utai nya lebih agi ari ti diadang kami. Terubah, sida ngenyuk tubuh diri ngagai Tuhan. Sekali baru ku macha ayat lima. Utai nya lebih agi ari ti diadang kami. Terubah, sida ngenjuk tubuh diri ngagai Tuhan. Nyadi, leka jaku ke disebut ba ayat ti kelima ditu tadi madah bahawa sida ngenjuk tubuh diri ngagai Tuhan. Sida ke ngenjuk diri ngagai Tuhan tu iya nya bejaku pasal sida di Masedonia, orang Kristian di Masedonia. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, pekara ke lumur satu ti nyadika dasar ti nyadika faktor ti endur tua nya tadi ulih meri ke Tuhan iya nya leka jaku ayat lima nya ngenjuk diri ngagai Tuhan. Ngenjuk dalam erti kata meri diri, mengabdikan diri kepada Tuhan, menyerahkan diri kepada Tuhan. Nya reti leka jaku ngenjuk nya ya. Enti kita ke nembiak mungkin enda entu nemu leka jaku ngenjuk lalu agak dalam leka jaku ti dikena ba terjemahan Bup Kudus. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Leka jaku ke dikena Paul ditu bejaku pasal dasar tauka faktor utama ti endur kitai ulih meri ke Tuhan. Iya ngena leka jaku meri diri ngagai Tuhan, nyerah diri ngagai Tuhan. Okay. Mengabdikan diri kepada Tuhan. Laban kebuah iya nya perlu bendar. Laban ti kitai meda ba Injil John bagi 15 ayat 46. Ayat 4, oh, ukai ayat 46, ayat 4b ya. Ko Tuhan Jesus dia bejaku munyi tu. Ti ayat 45 terus kitai meda eh, ayat ayat ti ketiga terus kitai meda mega bahawa Jesus iya madahka diri dia, Aku tu pun anggur lalu kita nya dan dia. Dan anggur, ayat 4b, enda tau bebuah kediri, tang iya tau bebuah enti iya mengkang begulai enggau batang iya. Baka nya mega, ba ayat 4c, baka nya mega kita, enti kita enda mengkang begulai enggau aku, kita enda tau bebuah ngapa, kecuali kita nya mengkang dalam aku, pia ku Jesus. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus bejakuka pasal ngenjuk diri ngagai Tuhan, mengabdikan diri kepada Tuhan, nyerahka diri ngagai Tuhan adalah langkah ti enda tau enda patut digaga kitai, ditujah kitai, ditengah kitai, nyadika pengalaman pengidup kitai sebagai orang ke nemu Tuhan. Enti tua deka nyadi orang ke nemu merika Tuhan, enti tua deka nyadi orang iya ke giat dalam merika Tuhan, enti tua deka nyadi orang iya ke rindu ka merika Tuhan, nadai langkah ti lebih utama ari langkah iya ke disebut Jesus ditu. Enti kita enda mengkang dalam aku, ko Jesus, kita enda tau bebuah kediri. Kita enda ulih bebuah ngapa, pia ko Jesus. Makna nya, awakka pengidup tua dipangaika, dilempaika, dikerambitka. Disatuka enggau Tuhan. Baru dalam pengidup tua sebagai mensia biasa tu ulih meri ke Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Ti kitai berati utai ke nyadi rebak gerija ti keterubah, iya nya sepengudah pengawa Roh Kudus nurun atas orang ti arap, iya nya nyadi ba Jerusalem. Iya nya lebuh maya pencurahan Roh Kudus. Maya nya kitai berati ba Kereja Rasul bagi dua ayat 44. Sehingga sida iya, Bup Kudus madah sehingga sida iya sanggup saum mutai enggau pangan diri. Ayat 45 ba Kereja Rasul bagi dua madah, Sekeda sida nyual pemisi sida lalu beduaka rega utai ke udah dijual sida ngagai genap iku orang, sesuai enggau keperluan masing-masing. Menyadi, utai ke beketu enti enda ketegal pengawa Tuhan, enti enda ketegal tua ti udah amat-amat nemu Tuhan, Enti enda ketegal tua nya tadi amat-amat udah ngasaika Tuhan. Ti enda ketegal tua nya tadi amat-amat idup enggi Tuhan, sudah tentu utai ke begetu sangat mustahil digaga kitai. Okay? Sangat mustahil. Laban latar belakang kitai sebedau kitai nemu Tuhan, Utai ke meri ukai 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 jaku kurang. Nadai leka jaku nya. Nadai leka jaku nya. Tang utai iya ke bisi dalam kitai selalu disebut selalu didinga kitai rangka, kepapas, bingking. Bam. Amuk anya ke bisi. Nya pekara utama sebedau kitai nemu Tuhan. Tang bila tua udah meri diri ngagai Tuhan sebaka orang Masedonia ditu, lalu utai ti merupa mustahil ngi kitai. Pekara kena ulih digaga tua sebenarnya nyadi ulih. Tua kena nemu meri suba, tua ke enggai meri suba, tua ke rangka pasal meri suba, diatu ulih digaga kitai. Nama kebuah? Laban diatu pengidup tua ke diatu udah idup ngi Tuhan. Nya kebuah penting bendar sebagai orang ke nemu Tuhan. Tua enggai nyadi orang iya ke nemu Tuhan semina nama aja. Tua enggai nyadi orang Kristian ti semina nama aja, semina gelaran aja. Orang Kristian, orang ti arapka Tuhan. Tang, Tuhan iya sangat memerluka, menuntut sejauh mana ati kitai diserah ngagai Iya. Pengidup kitai diserah ngagai Iya, panggai lepaika ba Iya, dipejantilka saum tubuh, saum pengidup enggau Iya. Baru meh pengawa ke meri nya tadi ti merupa buah ari pengidup pengarap kitai ti udah nemu Tuhan nya deka pegari dalam pengidup kitai setiap maya. Ingat pekara ke nombor satu nya ngenjuk diri ngagai Tuhan. Tu merupa kepentingan pengidup kitai dalam Tuhan. Munyi ko Paul bejaku dalam Galatia bagi dua ayat ti ke 19 ayat ti ke 20 ayat 19 pengujung nya enggau ayat ti ke 20, Paul iya bejaku bahawa pengidup lama iya udah diregang enggau Jesus, ku iya madah. Awakka aku enda agi idup, tang Kristus ti idup dalam aku, pia ku iya madah. Laban pengidup ke lama nya udah diregang enggau Jesus, nyadi pengidup iya ke bisi ba iya ke diatu, iya nya idup dalam Tuhan Yesus Kristus. Nyadi nya utai ke bisi dalam kitai diatu. Laban pengidup lama kitai udah diregang, udah dimatikan. Ya, udah dimatikan. Tang iya ke idup dalam kitai diatu iya nya pengidup Kristus, iya ti menguasai, iya ti nyadika nama nya penatai runding kitai, iya ti ngenataika nama ti patut ditindakan kitai ke sehari tu. Ti sebedau nya tua ti semua iya bekuasa. Nya kebuah enti tua enggai meri enda meri, enti tua enggai ngaga utai ke manah enda ngaga utai ke manah, enti tua enda enggai rindu ke orang enda rindu ke orang. Laban nadai orang bukai ke lebih bekuasa ari tua, iya nya tua empu. Nya kebuah perlu tua nyadi orang Kristian lalu meri pengidup diri ngagai Tuhan. Mengabdikan diri ngagai Tuhan awakka diperintah Tuhan seluruh pengidup kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Nya kebuah dalam kitai udah nemu Tuhan tu keterubah iya suba maya kami nemu Tuhan. Nyadi orang Kristian, kami diajar sida penita ukap. Kami diajar sida penita lalung orang putih ari menua tasik nyin. Ngajar kami belagu. Bisi siti lagu ke diajar sida iya nya lagu Awakka Aku Kristian Diatiku lalu siti baru Balat Berubah Lebuh Ku Ditebus. Awakka aku Kristin di atiku. Awakka aku Kristin di atiku. Manah amat lagu nya. Laban leka jaku Kristian iya ke berarti ukai semina nama aja tang iya Pambi ulih dalam ati kitai, iya nya Tuhan Jesus. Iya ti bisi dalam kitai, ti merintah kitai, ti nyadi Tuhan, ti nyadi Raja dalam kitai. Iya ti megai perintah, megai kerajaan Iya dalam pengidup kitai. Sehingga pengidup tua iya ke bisi sehari tu enda agi nitihka perintah peneka tua agi, Peneka tua empu agi tang nitihka nama perintah, nama peneka, nama utai ke dikedeka Allah Taala digaga kitai. Balat berubah lebuh ku ditebus, Balat berubah lebuh ku ditebus, Balat berubah lebuh ku ditebus, Balat berubah lebuh ku ditebus. Maya kitai tudah nemu Tuhan amat balat berubah. Minggu lalu pan aku bisi ngenang ngagai kitai pasal Cina Puchau. Aku enggai badu-badu ngingatka pasal Cina Puchau laban sangat terbukti ngi aku Cina Puchau tu bila sida udah nemu Tuhan. Orang iya ke amat gerah jari, gerah ati. Bejaku pasal meri. Sekali baru aku ngingatka kitai, gerija paling kaya ba menua Sarawak iya nya Gerija Cina Puchau. Nama kebuah? Laban sida iya diatu orang iya ke nemu meri. Dalam berekat Allah Taala ti sebedau nya sida iya bedau nemu Tuhan endang udah diberekatka Allah Taala mayuh duit ringgit ya mayuh projek tu projek nya mayuh nyadi tokey besai lalu maya sida iya nyu nemu Tuhan nerima Tuhan ngelala Tuhan dalam pengidup sida lalu diatu Tuhan nguna ke berekat iya ke mayuh nya. Dikena niri negika Perintah Allah Taala ba antara bansa Cina Puchau. Nyadi utai tu enda mustahil akan jadi ngi bansa-bansa bukai. Nama kebuah? Laban apabila Kristus nya iya udah merintah dalam pengidup kitai, nya ti mai kitai nya tadi ulih ngaga. Apa yang sebenarnya mustahil bagi kita akan terjadi oleh kerana Tuhan yang menguasai pengidup kitai. Lalu ba pekara kedua menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Orang Masedonia, sida iya ulih meri ngagai Tuhan atas dasar, okay, ti nyadika dasar iya, ti nyadika faktor iya. Ayat iya ke dibacha kitai ba ayat ti ke empat ba bagi lapan 2 Korin bagi lapai empat bejaku munyi tu. 2 Korin bagi lapan ayat empat aku macha ka kitai. Sida minta kasih ngagai kami pasal sida ti minta diri diberi awak ke besaup. Sida minta kasih. Minta kasih. Minta diri bisi bagi dalam pengawa meri awakka besaup. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus ti nyadika dasar, nyadika faktor. Sida iya ulih meri ke Tuhan laban dalam runding sida, sida iya deka besaup dalam ngereja pengawa ke manah nya. Pelayanan kasih. Ngiu orang bansa Judah iya ke dalam maya nya dalam keadaan merinsa, miskin papa, kitai diatu madah miskin tegar. Nyadi orang Masedonia bila saya udah nemu Tuhan lalu meri pengidup diri ngagai Tuhan, sida iya nemu nama keperluan kini ke menyalurka pemberian tuju awakka sida terlibat dalam besaup ngereja pengawa ke manah. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Dalam pengidup tua sebagai orang ke nemu Tuhan, tua salah sebagi ari tubuh Kristus, ya, perengka ba tubuh Kristus. Nyadi pengelibatan kitai endang sigi diguna mega. Terlibat nitihka bagi diri. Ambika banding baka tubuh kitai tu. Bisi jari, bisi kaki, bisi mata, bisi nyawa, bisi pending, bisi mulut dan sebagainya. Lalu dalam siti tubuh ngaga iya nyadi siti Perengka ti sempurna nadai nadai kurang pungkang iya, nyadi semua iya perlu terlibat, perlu terlibat sehingga siti tubuh nya tadi iya sempurna, sehingga siti tubuh nya tadi iya ulih begerak enggau nadai utai ke nanggung nekul iya. Ya. Nya kebuah sebagai jemaat Tuhan, sebagai orang ke nemu Tuhan, Awakka tua libatkan diri sesuai enggau bagi diri empu. Ya. Ti nuan orang iya ke orang iya ke bisi duit ringgit. Aku pechaya Tuhan iya ke empu berekat nya magi ngagai nuan deka nunjuk dalam ati dalam runding nuan. Kini tunga nuan ulih begunaka duit ringgit nuan, reta tengkira nuan. Enti nuan siku orang iya ke bepenemu pasal ngaga rumah ambika banding, Tuhan ulih nguna nuan untuk pekara nya untuk pekara pengawa Tuhan. Ya. Enti kitai berati orang ke ngaga rumah endur penginjil di di Melipis ya. Kitai ninga orang ke mula ke nya suba bisi orang ari Lawas, orang iya ke pandai betukang ya. Lalu bisi mega bala Kenyah ari Data Kakus sida ke pandai betukang. Nyadi nya meh pengelibatan kitai. Pengelibatan kitai ngunaka nama uya ke diberi Tuhan ngagai kitai. Ya. Ukai semina Tua nya tadi ngembuan nya lalu enda diguna untuk kemuliaan Tuhan. Laban tuju Allah Taala dalam berekat Iya ngagai kitai, Iya deka awakka kitai melibatkan diri untuk kemuliaan enggi nama Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Sida orang Masedonia. minta diri diberi bagi awakka ulih besaup dalam ngereja pengawa ke manah enggi orang bansa Judah ke memerluka pertolongan ari semua orang. Menyadi, awakka kitai nyadi gerija ti sebaka orang Masedonia. Dasarka dalam runding kitai, dalam ati kitai, dalam kitai deka meri nya bahawa kitai terlibat dalam besaup ngereja pengawa Tuhan. Besaup dalam ngereja pengawa Tuhan. Ya. Jadi awak ke nya nyadi ke dasar iya kitai meri ke Tuhan. Endur kitai nya besaup dalam ngereja pengawa Tuhan. Nyadi Paul iya bejaku ngagai orang Kristian di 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 Korint. Ku iya bejaku ngagai orang Kristian di Korint, awakka sida iya neruska pengawa nya. Pengawa meri nya diteruskan. Laban enti orang Masedonia udah ngaga nya, ulih ngaga nya, tentu orang di Korint mega ulih ngereja nya mega. Ya. Nyadi pia mega ba pengidup tua ke sehari tu. Enti Paul iya udah bejaku ngagai orang di Korint awakka sebaka orang Masedonia ulih ngereja pengawa meri nya, lalu diatu Paul bejaku ngagai orang Korint, nyadi jaku Tuhan ke pagi tu bejaku ngagai kitai. Awakka pengawa ti meri tu diteruskan. Anang ngetu ke iya. Anang ngemadu ke iya. Ya. Laban pengawa Tuhan nya endang semampai nganti, endang semampai beguna ke ari pemeri kitai semua. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus nya pekara ti kedua. Ba pekara ti ketiga, ti kitai meda ba 2 Korin bagi semilan ayat ti kelima, ba Korin bagi tiga ayat semilan ayat ti kelima, Paul iya bejaku dia, iya ngena leka jaku keran deka meri. Ba ayat ti kelima bejaku munyi tu. Nya alai dalam runding aku, sida menyadi tu patut diasuh datai ba kita dulu ari aku, lalu nyendiaka pemeri ti udah disemaya deka diberi kita. Laban aku datai, utai nya endang udah sedia, lalu nya mega nunjukka kita meri laban kita keran deka. Leka jaku ke dikena Paul tu, keran deka. Nyadi bisi reti, bisi tuju semua leka jaku ke disebut nya. Ba keterubah ba ke leka jaku kedua nya tadi, deka besaup, ari nya sida meri. Lalu iya ketiga ditu ngena leka jaku keran deka meri. Keran deka meri. Nyadi orang iya ke keran deka meri tu tadi, iya nya orang bansa Judah iya ke idup diau ba menua Korint. Ukai sida bisi, tang sida iya nadai mega. Tang ka melibatkan diri dalam meri. Walaupun sida nadai, tang nyediaka pemeri sida kena ngayanka bawa sida iya keran deka meri. Leka jaku keran deka meri tu, iya ulih menebusi pengasai enggau situasi ti bisi ba siku-siku kitai. Menyadi ti dikerindu Tuan Jesus, kitai ingat cherita siku indu balu ke meri. Iya meri jaku Tuhan madah iya meri seluruh pengidup iya laban enggi iya nya aja ka pemisi iya. Tang iya enda ngenanka pemisi ti bisi nya laban bai ati keran deka meri. Menyadi, awakka kitai dalam merika Tuhan, awakka nya nyadika dasar, awakka nya nyadika faktor utama dalam kitai. Meri ke Tuhan. Sehingga nadai utai ti nangun nekul, nadai utai ke nyekat kitai dalam meri ke Tuhan. Apa pun keadaan, apa pun situasi pengidup kitai, kitai tetap meri ke Tuhan laban bisi dalam kitai din ati ti keran deka meri. Semangat deka meri, pengeransing deka meri, pengagit ati deka meri. Nyadi nya pekara ti ke tiga. Nyadi ba dasar kitai ke meri ke Tuhan ti keempat, kitai berati ba 2 Korin bagi 8 ayat 12 nya mega bejaku. 2 Korin 8 ayat ti ke 12 di mana orang Kristian, orang ti arap meri dia ayat ti ke 12 Paul iya bejaku pasal sida iya meri nama utai ke dikemisi sida, ukai ngiga nama utai ke nadai ba sida. Tu patut nyadika dasar kitai meri ni berekat ke bisi ngi kitai, nya diberi kitai untuk kemuliaan Tuhan. Anang bejaku, Oh nganti ila, nganti bisi berekat agi. Oh nganti bisi berekat agi. Laban dasar iya pengidup kitai mensia ke mensia biasa tu, ni ku madah tadi, endang enggai meri sebenarnya. Adapun kitai nemu meri, adapun kitai deka meri, laban kitai diatu iya ke merintah dalam pengidup kitai diatu iya nya semina Tuhan ti mai kitai ulih ngereja pengawa meri nya ke Tuhan. Okay. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, anang deka meri ngiga nama ti ke nadai. Anang nganti nama ti ke bedau bisi datai. Ti nuan. Tuhan bejaku ngagai nuan untuk meri ke Tuhan apa yang ada, yang sudah ada. Itu yang Tuhan mau supaya kita beri untuk Dia. Amin. Lalu pekara iya ti ke seterusnya kitai perati. Pemeri kitai ngagai Tuhan nya patut nyadika dasar iya nya kitai meri untuk kemuliaan ti nama Tuhan. Kitai deka ngemesai, ngeninggika nama Tuhan. Dalam 2 Korin 9 ayat 12 nya, iya bejaku nya tadi, ku iya madah, Enti kita ransing deka meri, Allah Taala deka nyambut utai ti diberi kita. Sebarang utai ti dikemisi kita, ukai utai ke nadai ba kita. Kena nganinggika nama Iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Tu juluk ati kitai dalam kitai meri ke Tuhan dasar iya. Kitai meri ke Tuhan laban kitai deka ngeninggika nama Tuhan, ngemesaika nama Tuhan melalui nama pemeri kitai ke Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus, baka ni Tuhan nya dimuliaka melalui pemeri kitai? Kan ti orang nya tadi ti ambi ke banding iya. Siku orang meri nuan duit lalu pabila nuan udah meri orang nya duit, orang nya gaga bendar ati iya. Selain iya nya tadi beterima kasih ngagai nuan lalu orang ke diberi nuan duit nya tadi iya deka muliaka nama Tuhan, muji nama Tuhan. Iya ngeninggika nama Tuhan. Iya belagu ngemesaika nama Tuhan. Ya. Atas berekat ke diterima iya ari nuan. Ha, nya ke banding nya ya. Jadi apabila kitai meri ke Tuhan, mai pemeri kitai ngagai rumah Tuhan sebaka ti disebut dalam Melaki 3:10 nya. Lalu gerija Allah Taala ulih dipejadika, ulih didirika, ulih ngerembai pengawa Tuhan ketegal semua nya, lalu nama Allah Taala dikemesai, ditinggika, dimuliaka. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, awakka pengelibatan kitai enggau pemisi kitai enggau pemeri kitai mulai sehari tu. Dikena diguna pakai untuk kemuliaan di nama Tuhan. Enda nemu nama utai ke ulih diberi nuan ngagai Tuhan, ukai semina ari segi duit ringgit aja. Munyi ke ku madahka ari segi penemu kitai, ari segi pengering kitai, ya. Kitai ulih nguna iya untuk kemuliaan Tuhan. Jadi kitai ngaga iya atas dasar ingat keterubah iya kitai ngenjuk diri ngagai Tuhan. Lalu udah nya atas dasar bisi ati ti deka besaup dalam ngereja pengawa ke Tuhan dalam mencukupi semua keperluan untuk pelayanan Tuhan. Lalu ketiga, awakka bisi pengeran ati dalam kitai dalam ngereja semua pengawa nya sehingga nadai utai ke ulih nyekat tua dalam meri ke Tuhan. Lalu seterusnya kitai meri nama berekat yang sedia ada. Anang nganti, anang ngiga. Iya ke empai bisi, iya ke nadai ba kitai. Lalu ke seterusnya, kitai dasarka kitai ngereja pengawa meri tu untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Bahawa berkat Tuhan iya ke udah bisi gunaka untuk pelayanan Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan. Lalu selain nya, yang akan datang pasti ada. Laban tuju Tuhan, Iya deka awakka gerija Iya betumbuh. Iya deka ke kerajaan Iya pegari bediri ba menua ba dunya. Aram kitai besampi. Apai di serega, kami nemu bahawa pemeri Tuhan nya pemeri ti diguna Tuhan untuk kemuliaan ngi nama Tuhan. Kena niri degi ke perintah Allah Taala ba menua kami. Aku besembiang diatu, Tuhan, Nuan Tuhan nanam dalam ati sida semua ati. Ti memahami bahawa pengidup iya ke diberkati Tuhan adalah untuk tujuan Tuhan. Awakka pagi tu Tuhan, Roh Kudus Nuan datai ngagai sida, awakka Nuan meri pemereti ati ngagai sida. Awakka Nuan Tuhan ti negu genap iku sida, awakka nemu, awakka sida iya ulih melangkah untuk begunaka apa pun pemeri berekat Nuan ngagai genap iku sida. Aku besembiang serahka bala raban-raban Kristian ke bukai, BEM Bukit Sinai, ku besembiang, Nuan merekatka setiap iku sida tua ari nya mit datai ke orang besai tuai. Diberekatka Tuhan magang dalam pengawa sida iya, dalam bisnes sida, dalam pengawa pelajar sida, awakka diberekatka Tuhan magang. Kami nemu Tuhan jam ke diatu mayuh orang ti kurang penatai pemisi, tang Nuan Tuhan, Enda ulih dihat, enda ulih disekat dalam memberkati. Ari nya Tuhan aku besembiang, awakka sehari tu Tuhan, jari Nuan nyapai megai genap iku bala ram. Awakka sida semua deka ngasaika berekat ramat Nuan. Nuan deka meri pengering pengerai ngagai sida, Nuan deka merekatka pemisi sida, Nuan deka merekatka ruang bilik sida, Nuan deka merekatka semua. Pengawa ke digaga sida, baik pengawa di rumah, pengawa di tanah, pengawa di pejabat tauka dini-dini alai. Terima kasih Tuhan, meri puji ke nama Nuan, Tuhan ke pagi tu laban Nuan ninga ke sampi kami. Kami pechaya bahawa apapun yang telah mereka beri untuk Tuhan ba maya-maya ke udah datai, iya ke udah lalu, ba maya ti ka datai tu kami nemu ba Nuan Tuhan deka melimpah ka ramat berekat Nuan ngagai sida. Dalam mayuh pekara ke manah deka digaga Nuan ba pengidup siku-siku sida. Terima kasih Apai, meri puji ke nama Nuan laban Nuan ninga kesampi kami. Di dalam nama Jesus aku minta semua sampi tu. Amin.